Nɛr mal kɛ nhiam, biak mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn liŋ. Lɛr mɛ mi go̱o̱rä bä nyuak yɛ kɛɛl. Kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kä Paloc, kam dee ni Kiir Mayardit kä rodiɛn. Tëëk mi ca ku lat kɛ kui̱dɛ. Nɔ, ca wrong information ca thum ni kɛ nhiam. Ɛn ɣöö kɛn dee in tɔ̱tɔ̱. I̱ kɛn i̱ jiɛn kɛn, i̱ cikɛ cuuc go̱rkɛ ni wä kɛn rɛy wec kä Juba. Jɛn dan ci kɔn liŋ ni wä cukɛ cu nyieny kä cuɔk kɛ rot in cu moc kɛ buɔ̱ɔ̱t in gua̱th in bia yu päl. Banɛ mɛn the real, real, real information kiɛ mɛn ca report, mɛn lɛr rɔɔdɛ. Ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr mɛ. So ci kɔn wrong information canɛ jɛ kɛ nhiam, but kä jɛ ni mɛ bi kɔn mɛ dan tuk banɛ jɛ liŋ agɔa. Ɛnɔ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn mɛ mi ji̱ ram jadid. Gɔr jɛn wä ji̱n der jɛ nyuak nath kɔkiɛn kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kul mal a cup guäth tin gɔr kɔn wä ɛn wä dee kɛ wä thin. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ban cu wä rɛy lɛr kɛn mɛ. Ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ. Jɛn cäŋ a tuɔɔk, riɛk mɔ kɛ jɛ rɛy wec kä Paloc. Rɛy wec kä Paloc ci dee ni Kiir Mayardit, ti ci nyieny kä rodiɛn, cikɛ rodiɛn nä kɛ la dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force. Cikɛ nyieny kä rodiɛn. Kɛ ruacdan ca lat rɛy ca lat rɛy ca nɛy ŋuan, ca kɛ näk, kɛ nɛy ti ŋuan ti te kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy ko̱r in ci tuɔɔk. Ca lat rɛy kɛn, ca kɛ jiök i̱ dee kɛ wee, kä Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut, dee kɛn Maiwut dee kɛn Yuan Mac, kä dee kɛ Luŋ Cuk dee kɛn Yuan Mac. Jɛn instruction ca ka̱m kɛ kiɛ order ci ben ni nhial thɔŋ mi, ɛnɔ. Wa kɛn, kɛ ji̱n nɛy na security. Ɛnɔ, nɛy la dee ni cop kɛ 800. Wa dee ni 28 dee ni kɔn ca nööŋ, ɛnɔnɔ. Kɛ kɔr juɔk mi pay wä, ɛnɔ. Kɛn dee ni 800 ɛ tɔ. A rɛy dee ni ti 28 ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn man ca lat, bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛn dee ni ti, kɛn ca kɛ la̱th rɛy wec mi cɔal kɛ Rambo military post. Ɛnɔ, Rambo military post ɛmɔ, wa jɛn thiekä kɛ Luŋ Cuk, ɛnɔ. Kä jɛn, gua wä kä Paloc ɛnɔ, gua ti liɛthin, gua petroleum. Wa kɛn, mi ca kä order ya jiök ɛn ɣöö dee yɛn Gaa-jaak, ɛnɔ. White Army dee yɛn kɛ yɔ̱t kä tin te rɛy wec kä Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. So ɛn i̱ ŋuɛt mi la ŋuɛt Nuäärä mi jäl kɛ mac ɛn wi̱nɛ mi kä Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut dee yɛn kɛ dua̱c mac. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ca kɛ instruct kɛ jɛ kɛ ca kɛ jiök ɛn ɣöö bi kɛn ɛ la̱t, ɛnɔ. Kɛn ca lat ɣöö walɛ ci kɛn ɛ lo̱k, ci kɛn dhɔriɛn kiɛ base dan tekɛ thi̱n. Ci kɛn lan ɛn ɣöö ŋuɛ̈nɛ bi nɛy lo̱c jɔk bi nɛy wä kä Juba, ɛnɔ. Kɛn, nɛy ti̱ti̱, dee ni ti̱ti̱ ni ti ci kɛc ɛn, ti cɛ kulɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy bädäk cikɛ wä li̱w rɛydiɛn ɛ. Kɛn wa kɛ ji̱ Lake State. Bekɛ kä Rumbek, ɛnɔ. Kɛn ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Ci kɛn mëëdan ci tuɔɔk kä Nasir kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ci kɛn ɛ ŋa̱c ruɔ̱n 2025. Guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi nyɔk rɔɔdɛ. So ci kɛn lar ɛn ɣöö ci nɛy mac ci nɛy bi yɔt, ɛnɔ. So kɛn ci nɛy bi wä rɛy Gaa-jaak, ci nɛy bi wä thi̱n. Ci nɛy bi wä kä Luŋ Cuk kɛ thuɔ̱k mi ci cop Luŋ Cuk, dee yik a ko̱r mi di̱i̱t ɛ kɛn ŋäni cop kä Maiwut bä kiɛ gua̱a̱th dan wä kɛ thi̱n ɔnɔ. Ɛnɔ campaign ɛ dee kɛn lat ɔnɔ. Wä kɛ naan näk kɛ jɛ. Ci kɛn yuk guic ɛn ɣöö ɛ suicide mission, so ci kɛn ɛ lo̱k. So ci lɔcdiɛn jɛ cu jiääk ci kɛ lar ɣöö bi na lo̱c jɔk, ɛnɔ. Ɛnɔ. Mi cikɛ jiɛɛn ɔ, okay, kɛ jiɛɛn yɛn kɛ wädiɛn kä Paloc, kä Paloc airport. Wakɛ wädiɛn cua cu pen ɣöö wäkɛ, nɛy ti kɔn ti la ji̱ national security la nɛɛkiɛn. Dee kɛn, dee ni SSPDF. Cu kɛn ɛ dee cu kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛnɔ. Ko ci kɛ lat ɣöö bi nɛy jiɛɛn mi nɛy wä kä Juba, lo̱ go̱r kɛ rɛy nhial dee wä kɛ kɛ. Ɛn gua̱th mi ca yök ka̱p cuɔ̱ŋ. La kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn wä kä Bahr el Ghazal. Okay. So ca cu lo̱k. Gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ run waŋädan. Cu ko̱r cu tuɔɔk kamdiɛn kä ro̱diɛn. Jɛn gua̱a̱thdan tuɔɔk riɛk thi̱n. Cua nɛy ŋuan rɛydiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Cua yuk näk. Kä cua nɛy wäl cua moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Wa cäŋ ɛ kut ci na kut kä Paloc kɛ ci insecurity cɛ te thi̱n. Tëë nɛy lar jɛn ɣöö i̱ te ca airport ca ilip airport ka̱n kɔn lɛp kɛ ɣöö kɛn dee ni cikɛ riŋ rɛy ruɔ̱p. Cikɛ rɔ̱diɛn bar. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ca ko̱r ɛ ko̱r mi di̱i̱t ci ko̱r mi tɔt. So nɛy ti ŋuan kɛn a lat ɛn ɣöö ala, let me tell you guys, ala kumɛ Kiir Mayardit cɛ thuɔ̱k cɛ lat, okay, nyinkɛ diaal, nyinkɛ diaal kɛ ka̱cni. Thilɛ truth mi bia min find kä kɛ. Ala min lät kɛnɛ propaganda kɛɛliw, there's no reality in it, okay? Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɛn ɣöö ba tin la̱t kɛ rin ba ŋa̱c. So ɛn ɣöö dee kɛ ben kä luŋ cuk, luŋ cuk kä kɛ puɔ̱nydɛ, dee lar ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱th dan dee kɛ thuɔ̱k thi̱n ci kɛn dee bɛl ɛmɛ dɔ. You know, kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ben. So ɛn kumɛ, duŋ Kiir Mayardit already ko fail mi ruac kɔn. Okay. Ko fail. So jɛn information dan ɛn cɔɔdɛ la̱t. So gua̱a̱th ɛmɛ can mi ruac kɛ duŋ SPLM-IO. Ala mi ci tuɔɔk thilɛ SPLM-IO tetɛn, but can mi ruac kɛ kui̱ SPLM-IO. Tëëkɛ warɛgak mi ca gɔ̱r ɛ wi̱c kä Juba dee kɛ tekɛ duɔl. You know. Warɛgak mɔ ca gɔ̱r nɔ dee ji̱ SPLM-IO dee kɛ tekɛ duɔl. But mɔ kua̱r la̱r yɛ gua̱a̱th ɛmɛ SPLM-IO cɛ warɛgak mɔ cɛ jɛ reject. Ɛnɔ, Nathaniel Oyet, la deputy chairman kä min guur Dak Riek Machar kä SPLM-IO, cɛ warɛgak mɔ cɛ reject. Cɛ lat rɔ nɛy ti kɔn in te rɛy wi̱c kä Juba kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuandɛ ca lat rɔ ca woc. Jɛn ca kä woc effectively kɛ cäŋ ëëdan ca warɛgak mɔ gɔ̱r kɛ jɛ. A jɛn ikɛn ɛn ni ram mi mɔ wi̱i̱ a tɛn, which mean that cikɛ lɛ ŋuɔl a ji̱ IO. Kɛ ɛn commander in chief Dak Riek Machar ɛ jɛn bi duɔɔr approve ɛn ɣöö tëëkɛ duɔl mi ba duɔl. Outside of deputy chairman kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn, you know, a thil approval kɛnɛ ti kɔn tin la kua̱r SPLM-IO. Ca go̱r ɛn ɣöö tëë ram mi bi duɔl ɛmɔ bi jɛ a tɛn. So kɛnɛ kɔn ɛ a woc cakɛ yiëk woc ala thuɔ̱k. So thilɛ mi la jiök thi̱n ɛn ɛmɛ ci mëë ca lar is the joke of the year, mëë ca lar ɛn ɣöö ba ji̱ woc. Ɛnɔ, cäŋ mëë ca jɛ accuse ɛn ɣöö jɛn cɛ defect. No, kɛnɛ defect. Kɛ ɣöö ni raan dee rɔ bar bä, mɛn mi dee ji̱ col jɔk. So cɛ wen nɔmɔ, ɛ tok ni tämɛ ni tɔ ti ciöt tëëkɛ duɔl duɔl kɛ mi kɛ SPLM-IO, ɛ kɛn ni cɛ bi min tuɔɔk. So kui̱c ɛmɔ, ci nɛy reject by any mean, thil mi cual i̱ duɔl. Nɔmɔ mi ci kɛn lat. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci defect, ti ci jiɛn kä kum Kiir Mayardit. You know. Cikɛ defect, ci kɛn wä ka IO. Kɛn nɛy tɔ̱ nɛy ti cop kä 40. Nɛy 40 tɔ̱ ni cikɛ defect kä SSPDF, South Sudan People Defense Force commander. Ci kɛn wä kä dec ni Dak Riek Machar kä SPLM-IO. Ram kɛl mi la commander, First Infantry Division kä Jamus, ɛnɔ, Brigadier General James Gatjiath Cuɔ̱ŋ. James Gatjiath Cuɔ̱ŋ jɛn, cɛ jiɛn kä kumɛ Kiir Mayardit, cɛ wä kä kumɛ Dak Riek Machar, kɛ ruacdan ca lat. Wa jɛn cɛ jiɛn, kä cɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ abandon by joining SPLM-IO under Dak Riek Machar. You know. Jɛn kɛnɛ nɛy ti cop kɛ 40 kɔ̱kiɛn, ci kɛn wä kä kumɛ duŋ Dak Riek Machar, ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö mɛn latkɛ Kiir Mayardit ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛn dɛɛk ɛ na. So kui̱c ɛmɔ ci nɛy kum mi dɛɛk na ci nɛy nhɔk. Kɛ nyɔk ko target ni Nuääri, so kui̱c ɛmɔ ci nɛy go̱r. Gua̱n kumɛ mi nhɔk nɛy diaal, mi liŋ nɛy ti kɔn bä ti la caap, mi tëë mi la go̱r kɛnɛ, bɛ jɛ yi̱k la lät. So kui̱c ɛmɔ, ci wut ɛmɛ cɛ defect kä SSPDF cɛ ben kä SPLM-IO. A jɛn da̱a̱n a go̱o̱r rɛy dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn ban lɛ jek kä lɛ rɔ̱diɛn. Ɛn bia te mal, bye bye.